Усім привітання! Радий вітати вас у нашому доброранку. Зараз я. Привітання, сябри, доброго ранку. Ой, твоя ще вельми весело отримлюється. Давай поспробуємо. Чудовний доброранок! Усі прочнулися. Зараз я. Ага, давай. Hello, сябри, усі глядім, добра ранок, ніхто не спить. Ой, чудово отрималося. Ага. Доброго ранку. Прошу занять своє місце. Урок починається. Привітання, Варочка. А який урок? Зараз же канікули. А на канікулах ніяких занятків не буває. На канікулах відпочивають і на учобу забивають. Так. Это хто вам такое сказав? Ніхто нам не говорив. Ми самі усе ведаємо. Ми ж розумні. Ага. Коли на каникулах не тренироваться, можно зовсім на все забыться. Прийдете у вересня в школу і зовсім нічого не вспомните. Ой, і знову все спочатку вивчать прийдеться. 1 до 1, 2, 2 до 2, 4. А я трошки повтораю. Книжки, наприклад, читаю, фізкультурою займаюся. Это цудовно. А я пропоную провести веселые уроки у нашей летней школе Доброранка. І ти, Варочка, будеш нашою наставницею? Спочатку я, а потім і ви з Лесиком поспробуєте уроки проводити. Сходне? Такий розклад мені вельми подобається. Який урок у нас буде першим? Мультфільмознавство. Ух ти! А хіба такі буває? У нашій школі буває. Зараз ми разом поглядимо мультфільм, а потім я задам некалькі питань, щоб перевірити, наскільки ви уважливі. Сядаємо зручніше і глядім. Ага. Ну що, сябри мої, ви уважливо гляділи мультфільм? Уважливее не буває. Тоді откажіть мені, якого кольору був чемодан, з якого будували дом герої мультфільму? Я хочу отказать. Я цудовно гэта запомнила. Ён быў жоўтага колеру. Давай ще питання. Я хочу відказати. А від якої непогоди ховалися герої мультісторії? Ми з глядачами відкажемо разом. Гэта навальніця. Помогите! Промокаю! Стой! А то все разрушишь! Это мой барабан! Цудовно! А тепер підкажіть мені, де треба ховатися, коли у лісі вас напаткала навальниця? Під великим древом чи під малим? І усі глядачі Доброранка так само удільничають у опитанні. Лесик, твой отказ. Я б під великим древом сховався. Під їм докладно в уші і лапи не намочиш. А ти, Кася, що думаєш? Я б сховалася під любим, тільки б вушки не замочить да грому не чуть. А ви як зробите, сябри? Ой, глядачі відказують не так, як ми з Лесиком. Тому що вони цудовно ведуть, що в навальницю нельзя ховатися під високими древами. Особливо, коли вони стоять особно. А де тоді ховатися? Можна під низькими древцями, у яких густі галінки. Тепер зрозуміла. А ще підкажіть мені, з якою худкістю треба додому добиратися, коли вас напаткала навальниця? Я б полетіла, бицем стрела. А ти, Лесик? І я б поскакав, що є емоції. Стоп! Бегать, скакать, ездить на велосипеде подчас навальницы заборонено. Лепше йти у звичайному темпі, ті знайти схованку. І ні у якім разі нельга розмовляти по мобільному телефоні. Судовные отказы. И для моих разумных учнів я пропоную перепинок на мультфільм. Мої поважані учні, усі готові до наступного уроку? Так, який урок у нас буде зараз? Давайте географію проведем. Сходные? А питання будуть легкі? Лічу, що для доброранковських розумників нічого складаного там не буде. Усі питання по географії Білорусі. А можна яке-небудь питання про озера ці реки? Зараз у спекоту так і хочеться посидіти для води. Добре, давайте про речки. Хто з вас ведає, яка самая великая река Білорусі? Самая великая река, я наша самая довгая. Так довга і широка. Сябри, як ви лічите?
Усе наши глядачи цудоўна разбираются у географии. І ўсе ведаюць, што самая магутная рака – гэта Днепр. Тады адкажыце, якія беларускія гарады знаходзяцца на яго берагах? Я ведаю, самы вялікі з гэтых гарадоў Магілёў. Яшчэ Орша, Шклоў і Жлобін. Цудоўны адказ. Сябры, а хто з вас жыве ў гарадах ці вёсках на берагах Днепра? О, даволі много наших глядачоў адказалі на такое пытанне. Калі мы вырашым адправіцца ў падарожжа па Дняпры, мы абавязкова будзем махаць вам і нават сігналіць. Выходзьце нас сустракаць! Географа вы цудоўныя. А зараз давайте правядзем урок матэматыкі. Не, матэматыку нельга летом праводзіць. Ото яшчэ чаму? Таму што ў такія сонечныя дзянькі не трэба лічбы складаць і дзяліць. А я матэматыку люблю. Ой. Вара, задавай мне задачки. Добра, тады ты, Касечка, можаш трошкі адпачыць, Ой. а мы з Леськам і гледачамі будзем матэматыкай займацца. Варочка, задавай, калі ласка, свае задачки. Слухайце, дзве дзяўчынкі ішлі ў парк. Па дарозе ім сустрэліся яшчэ дзве. Колькі дзяўчынак ішло ў парк? Дзве ішлі, а дзве прыйшлі. Дзве ды дзве. Лесік, будь уважлівы. Я ведаю адказ. Я цудоўна рашаю задачкі пра дзяўчынак. Катя, ты ж хотела отпочивать, дай мне подумать. Дзве дзяўчынкі. Ты малайчына, Чаму дзве? бо дзве ішлі ў парк, а другія ішлі ім насустрач. Ага. Так, Варвара, давай яшчэ одну задачку, толькі адказ буду даваць я. У адной сям'і два бацькі і два сыны. Колькі гэта чалавек? Задачка пра хлопчыкаў, як ты хацеў, Лесічак. Так, два бацькі і два сыны. А вы знайшлі адказ, сябры? Гледачы даўно рашылі гэтую задачку, а ты не слухай падказкі. Лесік, ты гатовы даць адказ? Так, адказ 3 чалавекі. Дядуля, бацька і хлопчык. Цудоўна! Бачыце, матэматыкай можна займацца і ў спякотныя дзянькі. І нават патрэбна. А зараз час зрабіць перапынак і паглядзець мультфільм. Ну, як вам мае ўрокі? Цудоўныя! Я хочу такія урокі кожны дзень праводзіць. І я таксама. Тады давайте працягваць. Зараз я прапаную выйсці і пагуляць усім на двары. Толькі не забудзьцеся на панамкі і кепкі, каб сонейка не напекло. Давайте кататься на велосипедах да самокатах. А завтра мы абавязкова сустрэнемся ў добраранку і працягнем нашы вясёлыя летнія заняткі. Толькі не праспіце, калі ласка. Мы пачынаем роўна ў 7 гадзін раніцы. А зараз зробім яшчэ адзін сюрпрыз для гледачоў. Напрыклад, цікавы мультфільм паглядзім. І да сустрэчы зранку У нашым добраранку!